Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa moolu kontoŋ, ŋa Gambiya diŋo bee kontoŋ. Yoo, hani saayiŋ m be diyaamu kaŋ ɲiŋ demolitionoo meŋ be keriŋ. Adama Barrow la mansakundaa, a be ɲiŋ demolitionoo meŋ ke kaŋ bankoo karoo bee la. Ka moolu la bitikoolu boyi siladaa la, ka moolu la waafiri dulaalu bee janjaŋ, ka moolu wulindi marsewo to. A ko mansakundaa ye hamoo le soto puru ka siloolu fanundi. Wo daliiloo kaŋ ne i be moolu la bitikoolu boyi kaŋ, i be moolu la baluu dulaalu tiɲaa kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa, Adama Barrow la mansakundaa ye ɲiŋ sila fanundoo meŋ dati teŋ, a ye bankoo diŋolu nafaa muŋ ne la, aniŋ a ye mantoora ɲaadii le laa bankoo moolu kaŋ? M be Adama Barrow la mansakundaa ɲininkaa la saayiŋ. Mansakundaa meŋ faŋo ye a loŋ ko itolu le be marariŋ bankoo moolu la, bankoo la taamandiri ɲaa la. Bankoo la yiriwaa fanaŋ be itolu le buloo kono. Saayiŋ mansakundaa faŋo ye finti ye a fo moolu ye, ɲiŋ demolitionoo meŋ i be a ke kaŋ teŋ, a ye mantoora jumaa le ke banku diŋolu la, aniŋ a ye muŋ nafaa le ke bankoo diŋolu la? Ali ŋa ɲiŋ dulaalu juubee ɲoo fee doroŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Baawo mansakundaa ye ɲiŋ sila boo meŋ ke teŋ, a ye moolu la bitikoolu boyi teŋ, a maŋ bankoo diŋolu nafaa hani feŋ na, niŋ a maŋ ke a ye mantooroo meŋ dammaa laa bankoo diŋolu kaŋ. Ɲiŋ demolitionoo maŋ bankoo diŋolu maakoyi hani feŋ na. Mantooroo dammaa a ye wo le laa banku diŋolu kaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. A naata muru Adama Barrow la mansakundaa ye fataŋ fansooloo dundi bankoo diŋolu dammaalu teema. Mennu be demolitionoo ke kaŋ, moolu mennu diyaata i ye, i ka wolu le la dulaa boyi. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le la kuwo maŋ diyaa i ye, i ka wolu le la dulaalu boyi. Moo meŋ niŋ mansakundaa la kuwolu be laariŋ ɲoo kaŋ, i ye ɲaa kaasi wo maarii ɲoolu la, walla i ye moo doolu tu jee, niŋ wolu ye maaɲaa doolu ke, i te feŋ ke la i la. Moo doolu be jee, niŋ wolu diyaamuta ko daliili jumaa le ye a tinna i be i la feŋolu tiɲaa kaŋ, i ye keenoo duŋ wolu buloo la, i ye i arrest, i ye i samba. Baadiŋ Gambiyankoolu, Adama Barrow la mansakundaa be taama kaŋ banku diŋolu teema teŋ. Saayiŋ bankoo diŋolu, moo wo moo be daa wo daa, ali ŋa ɲoo ɲininkaa, mansakundaa ye finti ye a fo bankoo diŋolu ye. I ye moolu la ɲiŋ bitikoolu mennu boyi siloo dandaŋolu la teŋ, i ye moolu la waafiri dulaalu bee tiɲaa jee, baluwo koleyandi banku diŋolu ye. Saayiŋ a ye nafaa jumaa le ke bankoo moolu ye, aniŋ a ye mantoora jumaa le laa bankoo moolu kaŋ? Ali ŋa ɲiŋ fuloo peesa baŋ, ŋa a juubee ɲoo fee. A ye nafaa meŋ ke, aniŋ a ye mantooroo meŋ ke. A ye nafaa meŋ ke bankoo la, a ye yiriwaa meŋ naati bankoo kaŋ, ka moolu la bitikoo boyi, ka moolu la waafiri dulaalu bee tiɲaa. A ye yiriwaa meŋ naati bankoo kaŋ, mansakundaa ye wo fo n ɲe baŋ. Bituŋ banku diŋolu si finti, ka a yitandi mantooroo meŋ be laariŋ bankoo moolu kaŋ, ɲiŋ kamma ko Adama Barrow la mansakundaa be moolu la bitikoolu boyi kaŋ ne. Adama Barrow la mansakundaa be moolu la waafiri dulaalu bee tiɲaa kaŋ ne. Hakkilimaalu, ali ŋa sii ŋa ɲiŋ kuwo juubee baŋ. A ye mantooroo le laa banku diŋolu kaŋ baŋ, fo a ye yiriwaa le dii bankoo moolu la? I ye a loŋ mansakundaa la moolu ɲaŋ na, i la miiroo ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na le. Mansakundaa la moolu la miiroo ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na le. Luŋ kiliŋ dammaa ye loo moo kunto a la baluu ɲini dulaa to, i ka a ye ko i la ɲiŋ bitikoo be siloo le kaŋ, walla i la ɲiŋ waafiri dulaa be siloo le kaŋ. Mansakundaa ka a ye ko ŋa 24 hours dammaa dii i la puru ŋa a bee boyiŋ boyiŋ. Saayiŋ ali miira ɲiŋ na doroŋ. Wo 24 hours o koolaa, wo maarii be montoroo waati jelu le soto la, walla a be tili jelu le soto la, walla a be lookuŋ jelu le soto la, walla a be kari jelu le soto la, puru ka waafiri dulaa doo soto noo, janniŋ a be a la baluu ɲini dulaa doo soto la? Mansakundaa la miiraroo ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na le. Mansakundaa la miiraroo ɲaŋ na tambi la ɲiŋ na le. I ye wuli tili kiliŋ dammaa, i ko i lafita siloo le fanundi la. I maŋ notiisoo dii moolu la, moolu mennu be waafiroo ke kaŋ sila daa la. I niŋ wolu maŋ kacaa, i maŋ feere doo landi i ye. I ye loo kunto dammaa, i ko i ye 24 hours dammaa le dii i la puru i ye i la bitikoolu bee boyi. Daa wo daa diyaata i ye, i si taa jee, bari mansakundaa ye hamoo meŋ soto daali wo leŋ puru ka siloolu fanundi. N ko, baadiŋ Gambiyankoolu, saayiŋ, ali ŋa moolu ɲininkaa mennu ye a loŋ ko wolu mu economistolu le ti, aduŋ itolu la, i la karaŋo londoo ye meŋ dii i la jamaa jamaa, wo le mu developmentoo ka ke ɲaadii le. Yiriwaa ka dii moolu la ɲaadii le. Baluwo be sooneyaa la banku diŋolu ye ɲaadii le. Muŋ na ka siloo loo moolu ye, wo le ka yiriwaa naati baŋ? Aniŋ fo hani, sila londoo ka yiriwaa naati le, bari a ka a naati niŋ sila ɲaadii le la, aniŋ a ka a sooneyandi noo banku diŋolu ye ɲaadii le baluwo la karoo la? Baadiŋ Gambiyankoolu, m maŋ a fo sila dadaa maŋ beteyaa de, aduŋ m maŋ a fo sila dadaa buka yiriwaa naati. Bari niŋ i ko be bankoo mansakundaa ka a be loo la ɲiŋ sila jaara kenseŋ dookuwo dammaa dammaa le la, banku diŋolu be faa la le, baluwo te soto la. Baluwo te soto la. Mansakundaa ɲaŋ na a ɲaa loo la meŋ kaŋ, meŋ kummaayaata feŋo bee ti, wo lemu bankoo moolu ka i la baluuɲaa beteyandi foloo, ka londoo warandi bankoo kaŋ. Niŋ lonnaa siyaata bankoo kaŋ, moolu ye mecewo karaŋ kendeke, bankoo fondinkewolu ye dookuwo soto, bankoo moolu la baluuɲaa sooneyaata, moolu karanta a ɲaama, developmentoo be ke la le, siloolu be dookuu la le, mennu beteyaata, anduŋ wolu be ke la sila kendoolu le ti. Bari moolu la baluuɲaa maŋ beteyaa, moolu maŋ karaŋ kendoo soto, ite ko ka naa siloo fanundi, m maŋ a loŋ i be siloo fanundi la moolu ye ɲaadii le. Moolu mennu faŋo ɲaŋ na londoo soto la puru ka siloo fanundi, i maŋ a je i maŋ londoo soto noo, i maŋ a je i foota siloo ko, i maŋ a je i ye siloo taa, i maŋ ɲaŋ na meŋ taa la. N ko ŋa a mara londintaŋyaa le ɲiŋ ti. Kaatu niŋ Adama Barrow la mansakundaa, a maŋ ke i la londintaŋyaa ti nuŋ, tembi i maŋ ɲaŋ na moolu la bitikoolu boyi la siloo kaŋ luŋ kiliŋ tili baa kunte moo. Mansakundaa ɲiŋ na lonnaa dooyaata. Peresidaŋo ɲiŋ ne faŋo miiroo maŋ wara. Kaatu niŋ a la miiroo warata nuŋ, a la londoo yiriwaata nuŋ, tembi a be meŋ miira la wo lemu moolu mennu be waafiroo la sila daa la, batu ŋa taa niŋ i ye kacaa. Ŋa waati jaŋo dii i la, i ye feeroolu dedaa, walla ŋa feeroolu dedaa, m be ɲiŋ moolu sawundi la miŋ toomaa faŋ ne, i si a je n si siloo fanundi noo. Bari mansakundaa ɲiŋ na londoo le maŋ wara, mansakundaa ɲiŋ na miiroo le maŋ wara, bari mansakundaa ɲiŋ fanaŋ maŋ balafaa soto banku diŋolu ye. Adama Barrow la mansakundaa le be teŋ. Wo le ye a tinna ite la mansakundaa ɲaŋ na meŋ ke la, mansakundaa ɲaŋ na a la kodoo jamaa baa bee dundi la karaŋo le kunna. Karaŋo a kana ke siifaa kiliŋ ti de, métier karaŋo le baŋ, aniŋ conventional schools. Hani Araabu karaŋo, mansakundaa ye a la kodoo dundi jee puru ka bankoo diŋolu karandi, i ye londoo soto, ka bankoo diŋolu maakoyi, i ye dookuwo soto ɲiŋ baluwo kaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo diŋolu la baluuɲaa ye beteyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, ka senoo bundaa maakoyi. I si a je moolu mennu be senoo la, i si senoo yiriwandi noo, i la senefeŋolu si beteyaa, a ye siyaa bankoo kaŋ. Bankoo feŋo, niŋ senefeŋolu siyaata, moo jamaa ye senoo ke noo, senefeŋo siyaata, domorifeŋo siyaata, diyaa kuyaa bakaasoolu daa be jii la le. I si a je moolu mennu ka senoo ke, wolu fanaŋ si buŋ ɲimmaalu loo noo. Moolu mennu fanaŋ ka senoo ke, i si i la dindiŋolu karandi noo. Moolu mennu ka senoo ke, i si baluuɲaa kendoo soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu mennu fanaŋ ka senefeŋolu saŋ, i ka baluu, i si senefeŋo soto daa diimaa la, i ye baluu ɲimmaa betoo soto, i la dookuwo be beteyaariŋ bankoo kaŋ, wolu fanaŋ si tenteŋ ka buŋ ɲimmaalu loo. Bankoo ɲaŋ na yiriwaa la teŋ ne, baadiŋ Gambiyankoolu. Bari mansakundaa meŋ be siiriŋ Gambiyanoolu kunna, wo la mansakundaa maŋ londoo soto, i la ɲaatonkoo maŋ londoo soto, anduŋ a la miiraloo maŋ beteyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ Adama Barrow la mansakundaa ye londoo soto nuŋ, tembi a ye siloo meŋ taa ka moolu la bitikoo boyi, aniŋ ka fatanfansoo dundi banku diŋolu teema ɲiŋ bitika bowo to, tembi a te ke la nuŋ wo ɲaama nuŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, tembi janniŋ i ka moolu la bitikoo boyi nuŋ, mansakundaa be feeroo landi la le, i niŋ sila daa la waafirilaalu ye kacaa, i ye a yitandi i la ko mansakundaa niŋ area kansuloolu buloo be dundiŋ ɲoo buloo kono le, anduŋ i ye dulaa identify le, mansakundaa niŋ area kansul be jee bee dedaa la fo a ye baŋ, waafirilaalu ye sawu wo to, wo koolaa i ye naa bitikoolu boyi mennu be sila daa la, i ye siloo fanundi. Baadiŋ Gambiyankoolu, kuwolu ɲaŋ na taa la teŋ ne, bari mansakundaa ɲiŋ ne maŋ londoo soto. Wo le ye a tinna Adama Barrow la mansakundaa, ate ɲaŋ na moolu maakoyi la le, moolu ye karaŋ, moolu ye londoo soto. Anduŋ ate faŋo la mansakundaa faŋo, a ye a faŋ karandi. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye ɲiŋ mansakundaa siifaa le soto. Ɲiŋ ne ye a tinna ntolu ko ali ye ko, Adama Barrow la mansakundaa te Gambiya dookuu la noo. Adama Barrow la mansakundaa maŋ naa puru ka banku diŋolu maakoyi. Adama Barrow la mansakundaa ye jawuyaa meŋ tiliŋ banku diŋolu la, Adama Barrow la mansakundaa ye mantooroo meŋ laa Gambiya diŋolu kaŋ, kabiriŋ Jawara jamaanoo ka naa fo Yaya Jammeh jamaanoo la, mansakundaa maŋ soto jaŋ meŋ ye a bataa siifaa laa banku diŋolu kaŋ. Ali ye ɲiŋ peresidaŋ siifaa le soto. Peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye i laa kabiriŋ suutoo fanoo keta, soomandaa a daasamata, a maŋ i miira feŋ na fo banku diŋolu mennu be waafiroo la sila daa la, ka poliisoolu yaamari aniŋ soojaroolu, i niŋ kidi kolomoo ye taa ɲiŋ moolu bee kunna, i ye i la bitikoolu bee boyi, ɲiŋ kamma ko ate la mansakundaa ye hamoo le soto puru ka siloo fanundi. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali i miira ɲiŋ na fo ɲiŋ mu miira kendoo le ti baŋ, fo ɲiŋ maŋ ke miira kende ti? Bari saayiŋ, meŋ jaahaloo warata bee ti, meŋ niikuyaa warata bee ti, a la mansakundaa moolu mennu a ye i bula puru ka moolu la bitikoolu boyi, i ka fatanfansoolu dundi banku diŋolu teema. Banku diŋo doolu be jee, i ye i la bitikoolu boyi. Banku diŋo doolu be jee, i ye i ɲaa kaasi wolu la. Kaatu muŋ ne, wolu niŋ mansakundaa la kuwolu le be laariŋ ɲoo kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ balafaa warata le. Ali i miira ɲiŋ na, yawmin bi yawmin, luŋo le be luŋo joo la, Adama Barrow, i la mansakundaa be meŋ ke kaŋ banku diŋolu la, bankoo diŋolu ye a loŋ ne. Bari luŋo le be luŋo joo la, a te baayi la. Moo wo moo ye kuu wo kuu ke ɲiŋ kuwo kono, i ye tilimbaliyaa sama banku diŋ doolu kaŋ, i ye i ɲaa kaasi banku diŋ doolu la, Ala be kiitiyo teyila i niŋ moolu teema le, i ye tilimbaliyaa sama mennu kaŋ. Bii, ali be jikiriŋ ko semboo be atolu le la, bari sembe maŋ tara ali la. Semboo be Ala Tallaa Mansoo dammaa la, wo dammaa le ye semboo soto. Ala dammaa le ye semboo soto. I maŋ a je a ye a fanjamuŋ Ala Alkuraanoo kono: ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون. Bari ali ŋa taa, ali ŋa taa, bankoo diŋolu, m be yaamaroo meŋ dii la ali la, aniŋ m be dandalaaroo meŋ dii la banku diŋolu bee muumewo la. Ali si ali faŋ jamfandi Adama Barrow la mansakundaa la. Adama Barrow la mansakundaa be sii fatanfansoo dundi kaŋ banku diŋolu teema. Adama Barrow la mansakundaa ye jawuyaa laa banku diŋolu kaŋ. A ye mantooroo laa banku diŋolu kaŋ. A ye koleyaa dundi banku diŋolu kaŋ. Moo wo moo ye a faasaa, i buloo be noo la le. Woto banku diŋolu, mennu ka Adama Barrow faasaa, janniŋ ali buloo be noo la, ali bee bo Adama Barrow kooma. Ali la bankoo la political partyo mu meŋ ti, wo le mu UDP ti. Ali bee lafaa UDP kaŋ 2026, bankoo bee kafu ɲoo ma, ŋa karteo fayi, ŋa Adama Barrow la mansakundaa bondi jee. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si a ke noo. So ɲiŋ mansakundaa siifaa, bankoo diŋolu, wo le be ali bulu. So ntolu be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu bataata le. Gambia be bataa le kono, Gambia diŋolu la baluwo be koleyaariŋ ne, Gambia bankoo fondinkewolu jaakalita ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo maaloo be ke la ɲaameŋ ɲaama. Mansakundaa hayinaŋ feeroo meŋ dooyaata feeroolu bee ti, mansakundaa si meŋ ke noo Gambia diŋolu ye, mennu ye a loŋ i fintita bankoo kaŋ jaŋ, i hayinaŋ i be stranding Tunisia, i hayinaŋ i be stranding Algeria niŋ Tunisia la border. Pour que wo banku diŋolu faŋo sayindi naŋ, mansakundaa faŋo maŋ wo faŋo ke noo. Mansakundaa la balafaa dooyaata. Adama Barrow la mansakundaa la balafaa dooyaata. Bari Adama Barrow duŋ kana i la mansakundaa i ɲaa tiliŋ bankoo fondinkewolu la, i ye i maakoyi. Bankoo fondinkewolu maakoyi, i ye dookuwo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite le ye laahidoo taa bankoo fondinkewolu ye. I ko dookuwo meŋ siyaata dookuu 100,000, dookuu 500,000 ti, i be wo le dii la bankoo fondinkewolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow, muŋ ne i buka i miira ɲiŋ laahidoolu la baŋ? I ye laahidoo taa bankoo diŋolu ye, i maŋ a laahidoo timmandi. Siiɲaa foloo i ye a taa i ye, siiɲaa fulanjaŋo i ye a taa i ye, fo siiɲaa woorowula, sanji woorowula, saŋ wo saŋ niŋ i taata bankoo yaara yaara, i ye laahidi kenseŋo dii bankoo diŋolu la. Ɲiŋ balafaa warata le. A balafaa warata le, a maloo warata, a jaakaloo warata. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ka kumoo fo bankoo diŋolu ye, meŋ ye a loŋ ko a buka a ke. Jaakaloo warata le. Saayiŋ bankoo diŋolu, ali ye ɲiŋ mansakundaa siifaalu soto. Ali ye ɲiŋ president siifaalu soto ali ɲaato. Fo bankoo diŋolu duŋ, fo m be tenteŋ na ɲiŋ president siifaa, m be wo le tu la n na bankoo kamma. Wo daliiloo le ye a tinna ntolu ko ali ye ko, ali la political partyo mu meŋ ti, bankoo bee be dendiŋ political partyo meŋ na. Political partyo meŋ pareeta pour ka Gambia dookuu, ka Gambia diŋolu bee ke kiliŋ ti, wo le mu UDP ti. Ali m bee ɲaa tiliŋ UDP la, ŋa lafaa UDP kaŋ. 2026 ŋa kartoo fayi, ŋa Adama Barrow la mansakundaa bondi jee. Mansakundaa ɲiŋ mu tapalee mansakundaa le ti. Mansakundaa ɲiŋ jenketa le, anduŋ i maŋ tiliŋ. Mansakundaa ɲiŋ selective justice, tilimbaliyaa, i ye wo le samba bankoo diŋolu kaŋ. Mansakundaa ɲiŋ maŋ tiliŋ banku diŋolu teema, a ye banku diŋolu fatanfansi le. A be ɲiŋ sila daa la bitika boyoo meŋ na teŋ, bitika tiyolu mennu la kuwo diyaata a ye, a ye wolu la bitikoolu tu jee, kaatu a la mansakundaa niŋ wolu be laariŋ ɲoo kaŋ. A maŋ moo wo moo ɲaadaa suutee, a maŋ i loŋ, a la moolu ye wolu la bitikoo bee boyi, i ye i bula jee. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne balafaa warata. Ɲiŋ ne balafaa warata. Saayiŋ i ye atolu mennu la bitikoolu bee boyi, i ye ali la waafiri dulaalu bee boyi, i ye ali la fensoolu boyi. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee kumandi la, ali bee laa ɲoo kaŋ, ali ye sii, ali ye sabari. Ali la political partyo hayinaŋ. UDP le mu ali la political partyo ti. Ali ali ɲaa tiliŋ UDP la. Adama Barrow la mansakundaa ye ɲiŋ meŋ samba ali kaŋ, UDP la mansakundaa te a ke la ali la. UDP la mansakundaa be ali bula la, ali ye waafiri dulaa kendoolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ye yiriwaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo wo moo ye i la baluwo ɲini, i lafita a ɲini la ɲaameŋ ɲaama. Komeŋ ko bankoo la luwaa ye ɲantoo dii i la ɲaameŋ, i ye i la baluwo ɲini ɲiŋ bankoo kaŋ, a si a tara tanaa te i soto la. Saayiŋ baadiŋ Gambiyankoolu, Gambia diŋolu be taa mintoo le? Gambiya diŋolu maŋ dulaa soto, ŋa Gambiya dammaa le soto. Saayiŋ ŋa wo Gambiya meŋ fanaŋ soto, n na bankoo diŋolu be waafiroo la n na bankoo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa wulita ka n na waafiri dulaalu bee boyi, ka moolu bayi n na bitikoolu to, ka n na baluu ɲini dulaalu bee tiɲaa, a ko a la mansakundaa ka naa sila fanundoo le. Saayiŋ bankoo diŋolu, ali m bitaa mintoo le. Ali m bitaa mintoo le. Ɲiŋ mansakundaa siifaa, ali ye wo le soto. Ali ye ɲiŋ président siifaa le soto ali ɲaato. Ɲiŋ ne ka bankoo diŋolu laahidi ko, ɲiŋ ye hamoo soto le pour ka bankoo dookuu. Ɲiŋ ne ka bankoo diŋolu laahidi ko, ɲiŋ pareeta le pour ka bankoo moolu ke kiliŋ ti. Saayiŋ bankoo diŋolu, ali be laa noo la ɲiŋ kumakaŋo la ɲaadii le? Ali be laa noo la ɲiŋ kumakaŋo la ɲaadii le? So ɲiŋ kuwolu lelu be keeriŋ. Bankoo bee le ye ɲiŋ kalamuta, ɲiŋ maŋ ke moo nuŋ ti. So ntolu be meŋ yitandi la bankoo moolu la, wo lemu ɲiŋ ti ko Adama Barrow la mansakundaa ye moolu mennu bula, i be siloolu fanundi kaŋ, i ko ka bankoo diŋolu la bitikoolu boyi, ka bankoo moolu la waafiri dulaalu tiɲaa. Saayiŋ i ye sii fatamfansoo dundi i la dookuwo kono. I ye fatamfansoo dundi i la dookuwo kono. I ye moo doolu la bitikoolu bee boyi, i ye moo doolu la waafiri dulaalu bee tiɲaa, i ye i wulindi i la waafiri dulaalu to, i ye i bayi jee. Moo doolu be jee, i ye wolu la waafiri dulaalu maaki, i ye i bula jee, i ye i ɲaa kaasi la, kaatu wolu niŋ mansakundaa le be laariŋ ɲoo kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Adama Barrow la mansakundaa ye ɲiŋ masiiboo siifaa le laa banku diŋolu kaŋ. I ye moolu la waafiri dulaa boyi, a maŋ nafaa soto bankoo moolu ye. I ye moolu la baluu ɲini dulaa bee tiɲaa, a maŋ nafaa soto bankoo moolu ye. Fo a ye mantooroo meŋ laa bankoo diŋolu kaŋ. So ɲiŋ lelu be keeriŋ, ŋa Gambiya diŋolu tentu, ŋa ali jayi. M be ali kumandi la bankoo diŋo muumoo bee. Ali bee bo Adama Barrow kooma, moo kana a la political partyo faasaa koteke. Bankoo diŋo bee la political partyo mu meŋ ti, wo lemu UDP ti, bankoo diŋo bee be sawuŋ na UDP le. Bankoo moolu bee be laa la ɲoo kaŋ, m be kartoo dii la UDP la 2026, ŋa mansakundaa kendoo sindi, ŋa Gambiya kendoo soto. Bankoo diŋo bee ye ke kiliŋ ti. Ŋa bankoo moolu tentu, ŋa ali jayi, ala baraka.